tavuğumuz bir yanda fırında pişerken diğer taraftan da tatlıyı hazırlamaya başlıyorum. Tatlı için yarım ayva, 7-8 tane kuru incir, 7-8 tane kuru kayısı, şöyle bir avuç kadar badem, bir avuç kadar kuru üzüm, biraz tarçın, bir parçacık tereyağı ve 2-3 çorba kaşığı kadar da şeker kullanacağım. Ayvanın yarısını kullanacağım. Bir bütün büyük ayva var elimde. Asıl ana malzememiz ise kuru incir. Bu bir kuru incir tatlısı aslında. Şimdi ayvanın yarısını şöyle keserek alıyorum. Dilerseniz ayva yerine şöyle sert yeşil elma da kullanabilirsiniz. Şimdi parçalara bölüp ondan sonra kabuğunu soyduktan sonra küçük küçük doğrayacağım. Şimdi ortadaki çekirdekli yerlerini de aldım. Şimdi kabuklarını da alıyorum incecik. Şimdi kabuklarını soyduğum ayvalar kararmasın diye çok hafiften onları limonlayacağım. Şöyle limon suyuyla ovuşturarak. Şimdi doğramaya başlıyorum. Evet, şimdi ilk önce ayvaları pişireceğim. Çünkü ayva biraz daha geç pişen, sert yapılı bir meyve olduğu için tatlılara da her zaman gerçekten güzel bir aroma verir, hoş bir koku verir. Şimdi şöyle tavaya atıyorum. İçerisine bir parçacık tereyağı koyacağım. Şöyle. 2 kaşık da şeker serpiyorum. Üzerine yine şöyle 2-3 kaşık kadar da su ekledim. Ve şimdi ocağı açıyorum. Şimdi şeker eriyip ayvalar şöyle hafif parlayıncaya kadar pişireceğim. Tereyağı da burada hem yumuşaklık verecek hem lezzet verecek. Çünkü arkadan kuru incirler ayvaların yanına ilave olacak. Şimdi hemen kuru incirleri de bir yandan şöyle ayıklıyorum. Sap kısımlarını çıkartıyoruz. Sonra 2-3 parça halinde boylarına göre keseceğim. Aynı malzemelerle bu tatlının haricinde aslında güzel bir kış kompostosu da hazırlayabilirsiniz. Aklınızda olsun. Yine ayva, kuru üzüm, kuru kayısıyla birlikte suyla beraber kaynatarak, hatta hiç şeker kullanmadan son derece sağlıklı. Bu meyveler de yine aynı şekilde bu soğuk kış günlerinde bize ihtiyacımız olan enerjiyi sağlayacak. Üstelik de misafirleriniz için değişik, sürpriz bir tatlı olabilir. İncirleri de şöyle kare kare 4 parçaya keserek küçültüyorum. Ayvaları da şöyle küçücük bir karıştırma hareketi yapalım. Şimdi incirler hazır. Ayvaların yanına göndermeden önce şuradan hemen bir 6 tane 7 tane kadar kayısı kullanacağım. Kayısılar da yumuşak. O yüzden çok fazla doğramaya gerek yok. 2'ye kesmem yeterli. Dilerseniz böyle sarı kayısı yerine gün kurusu bildiğimiz o kahverengi kayısılardan da kullanabilirsiniz.
Kayısılarımı da hemen kestim. Şimdi tavaya sırasıyla önce incirler gelecek, ondan sonra kayısılar ve üzümler gelecek. Biraz da badem kullanacağım. Siz cevizli de yapabilirsiniz. Şimdi şeker eridi gördüğünüz gibi. Ayvaların rengi de bakın suya çıktı. Bunu görmemiz lazım. Şimdi bu aşamada önce incirleri tavaya gönderiyorum. Ondan sonra kayısıları. Şöyle 2 kaşık kadar da ya da 1 avuç kadar da kuru üzüm. Şimdi hepsini birlikte tekrar karıştıracağım. Bu aşamada birazcık daha suya ihtiyacım var. Çünkü kuru meyveler kuru olduğu için doğal olarak hemen tavadaki suyu çekti. Azıcık su ekleyeceğim üzerine. Böyle ne kadar? Yarım çay bardağı kadar su ilave ettim. Şimdi üzerlerine bir kapakla kapatıp yumuşayıncaya kadar pişmelerini sağlayacağım ama bademleri de ekleyelim kapağı koymadan önce. Şöyle bir tutam da badem koydum. Dediğim gibi siz ceviz de kullanabilirsiniz. Bunun içerisinde fındık kullanabilirsiniz. Hepsi olur. Şimdi kapağını koyuyorum. Bir fokurdayacak. Ondan sonra altını kısacağım ve kısık ateşte pişmeye devam edecek. Yaklaşık 10 dakika kadar. O arada fırındaki tavuğu da bir kontrol edeceğiz. Şimdi kapağını kapatıyorum. Ayvalı kuru incir tatlımız artık pişti ama altını kapatmadan önce ekleyeceğim bir şey daha var. Tarçın tabii ki çok yakışır. Şimdi kapağını açıyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar tarçın koyacağım. Ocağı da kapattım. Gördüğünüz gibi suyunu tamamen çekinceye kadar piştiler. Pırıl pırıl oldu. Yumuşaklığını da çatalla kontrol ettim. Şimdi tarçınını ilave ediyorum. Tatlıların vazgeçilmez baharatı biliyorsunuz tarçın. Ayvaya da kuru meyvelere de çok yakışıyor. Tarçınımızı da koyduk. Hem bir yandan tarçının kokusunu alacak hem de tatlımız bir 10 dakika kadar bekleyecek. Bu ılık servis yapılan bir tatlı aslında. Yanına kaymak koyabilirsiniz, dondurma koyabilirsiniz. Ilık sıcak arası servis yapılan bir tatlı olduğu için aslında balıktan sonra da yenilebilecek, servis yapılacak bir tatlı. Dilerseniz şimdi fırına gidelim, tavuğu da çıkartalım. Evet, tavuğumuz da çıktı. Evet, domates soslu tavuğumuz hazır. İsterseniz yanına yeşil bir salata ya da bir porsiyon pilav koyabilirsiniz. Tatlımız da hazır. Şimdi onu da servis tabağına çıkartalım. Hemen şöyle büyükçe bir tabağa boşaltıyorum. Buradan birer kişilik servis tabaklarına alabilirsiniz. Dediğim gibi ılık servis yapılan bir tatlı. Kış ayları için de son derece uygun. Yanında biraz dondurma olabilir, biraz kaymak olabilir. Evet sevgili izleyiciler, bugün fırında pişen domates soslu tavuğumuzla ve ayvalı kuru incirli kış tatlımızla programımızı tamamladık. Haftaya yine 24 ekranlarında buluşuncaya kadar kendinize iyi bakın. Sormak istedikleriniz varsa da bize bir tatlı bir tuzlu Twitter hesabından ya da Gülhan Kara Twitter hesabından ulaşabilirsiniz. Yeniden görüşünceye kadar sağlıkla kalın.